Dear students, good morning. As I promised you yesterday, we're going to revise the prisoner of Zenda today. أعزائي الطلاب، زي ما وعدتكم امبارح هنبدأ النهارده الريفيجن بتاعتنا بتاعت زندا. ربنا يوفقنا جميعا، وزي ما قلت لكم عايزكم تهدوا وما تخافوش من حاجة. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا احنا اتفقنا امبارح في الانترو ان احنا هنبدأ الريفيجن بتاعتنا عن طريق شوية questions على الشابترز اللي عندنا، والكويستشنز بتاعتي هتبدأ بتشوز. هنبدأ بكويستشن نمبر 1. Question number 1 كان بيقول لي who is Rose Rassendahl؟ طبعا احنا عارفين ان الفاميلي بتاعت رودولف رازندال في قلب النوفل بتاعتي بتتكون من 3 main characters. ال 3 main characters اللي عندي او الظاهرين قوي عندي هم رودولف رازندال واخوه روبرت رازندال اللي كان شغال لورد بيرلسدن، وكمان روز وكانت بتبقى مرات روبرت يعني. والفكره كلها ان احنا عارفين ان زوجة روبرت ديت تقرب لرودولف مرات اخوه بالانجلش يعني سيستر ان لو. فالانسر بتاعتي هتبقى سي، يبقى شي از رازندال's sister in law. طبعا انتوا المفروض انكم شايفين الكويستشنز ديت عندكم على البي دي اف وبتحلوا معايا. قال لي بعد كده هو از رودولف رازندال. طب احنا نعرف ايه عن رودولف رازندال؟ هل هي از لورد بيرلسدن؟ لا طبعا، ده كان روبرت. او هي از a wealthy English gentleman؟ ممكن. هي از an English ambassador؟ لا ما كانش ambassador. هي از روز's husband؟ لا، روز's husband كان روبرت. يبقى الانسر بتاعتي بي، هي از a wealthy English gentleman. قال لي بعد كده في question number 3 what did Rose Rassendahl blame Rodolph for؟ احنا عارفين ان النوفل بتاعتي بتبدا بان روز بتبدا تتكلم مع رودولف وتقول له when are you going to do anything useful؟ you're 29 years old and you haven't done anything useful. كانت بتلومه على انه ما بيعملش اي شيء مفيد لانه كان عنده 29 سنه وما عملش حاجه في حياته. طيب يبقى هي لمته على ايه؟ she blamed him for being active، ولا she blamed him for not doing anything useful، ولا she blamed him for working in an embassy، ولا she blamed him for being a strong swordsman؟ لا طبعا الانسر بتاعتي هتبقى بي، she blamed him for not doing anything useful. اما بالنسبه لكويستشن نمبر 4 فكان بيقول لي Rose Rassendahl didn't like to work Rodolph Rassendahl didn't like to work because رودولف ما كانش عايز يشتغل ليه؟ هل his family are in bad need of money، ولا he enjoys a humble position in society، ولا he dislikes the English ambassador، ولا he has nearly enough money to do anything. احنا عارفين ان لما روز لمته وقالت له you are 29 years old and you have done nothing in the world, when are you going to do anything useful؟ قال لها Rose why do I need to work؟ I have enough money to do anything I want to. وجاء لي between brackets وقال no one ever has quite enough money to do that of course. يعني ما حدش ابدا بيكون معاه القدر بتاع الفلوس اللي بيخليه يعمل كل حاجه هو عايزها. ليه؟ because people are always greedy for money. وقال لها كمان and I enjoy a good social position. السوشيال بوزيشن بتاع رودولف جاي له منين؟ من ان his brother was Lord Burlesdon. يبقى اول سبب قاله رودولف اللي بيخليه ما بيشتغلش ان هو he has nearly enough money to do anything. طب الحاجه الثانيه ان هو he enjoys a good social position. جاي له منين السوشيال بوزيشن ده؟ من ان اخوه كان لورد بيرلسدن. قال لي بعد كده هو روبرت رازندال. مين روبرت رازندال؟ هل هو هي از ذا كينج اوف لوريتانيا؟ لا طبعا ده رودولف إلفبرغ. قال هي از لورد بيرلسدن؟ ممكن. هي از كاونتس اميليا's husband؟ لا طبعا. هي از روز's husband؟ ماشي. هي از ان انجلش امباسادور؟ لا ما كانش انجلش امباسادور. الانسر بتاعتي لازم تكون بي، هي از لورد بيرلسدن. قال لي بعد كده Rose was annoyed when Rodolph said that his family didn't need to do things because Rose كانت متضايقه جدا لما رودولف قال لها ان عيلته ما بتحتاجش انها تشتغل او تعمل حاجه. الكلام ده حصل امتى؟ لما رودولف قال لها I'm a member of the Rassendahl family and our family don't need to do things. قال لي في النوفل كده نصا this annoyed Rose because her family were rich but less important than the Rassendahls. هي روز حست ان رودولف was making fun of her family، يعني كان بيسخر من عيلتها اللي كانت غنيه ولكنها كانت اقل اهميه في المجتمع من عيله الراسندالز. يبقى الانسر بتاعتي she wanted him to work in an embassy، ولا her family were less important than the Rassendahls، ولا he was a member of the Ruritanian royal family، ولا her family were more important than the Rassendahls. طبعا اجابتي هتكون بي، her family were less important than the Rassendahls. اما عن question number 7 فبيقول لي how did Rassendahl show that he had not been lazy all his life؟ رودولف لما بدأ يعمل defending لنفسه، بدأ يعمل دفاع عن نفسه شوية، قال but I hadn't been lazy all my life. I had worked hard and studied a lot when I went to a German school and a German university. وبدأ يتكلم عن الحاجات البوتنشالز اللي عنده، الابيليتيز اللي عنده، القدرات اللي عنده. قال ان هو he spoke 5 languages اللي هم كانوا English وجيرمان وفرنش وايطاليان واسبانيش، وقال كمان ان هو he was a good swordsman، يعني كان راجل مبارز بالسيف كويس جدا، وهي was good at horse riding. كل ده وكسلان. طيب
بيقول لي how did Rosendo show that he hadn't been lazy all his life? He spoke Arabic, Latin, Italian and Spanish. لا طبعا. He had an interest in Mauritania. يعني مش قوي. He was very good at driving and riding bikes. لا طبعا. أو driving and riding bikes. لا طبعا. And he had studied hard and learned a lot when he was at a German school and university. طبعا الانسر ديت هي اللي صح. ولاحظ ان هو اداني معلومه مهمه جدا في الحته ديت لما قال لي ان هو he spoke German as well as he spoke English. يعني الجيرمان بتاعه كان زي الانجليش بالظبط. هنحتاج الموضوع ده قوي لانه لما يروح موريتانيا هيحتاج ان هو يتكلم German because the people in Mauritania spoke German. هنروح على page number 4 question number 8 بيقول لي how was Rodolphe Rosendo different from his brother؟ ايه الشيء اللي كان بيخلي رودولف مختلف شويه عن روبرت؟ بنلاقي ان روز في حته كده راحت قايله له it's not just your red hair that makes you different from your brother. مش بس شعرك الاحمر هو اللي بيخليك مختلف عن اخوك. Robert knows his position in society has responsibilities. You only see opportunities in yours. كانت بتقول له ان انت مش بس شعرك الاحمر هو اللي بيخليك مختلف عن اخوك. روبرت اخوك عارف ان مكانته الاجتماعيه بتحتم عليه بعض المسؤوليات اللي بيفي بيها الا انك بتنتهز اي فرصه تجيبها لك مكانتك الاجتماعيه. ده كان فرق جوهري في البيرسوناليتيز ما بين رودولف وروبرت اخوه. الانسر بتاعتي هتكون Robert only saw opportunities in his position ولا Rodolphe had red hair but Robert didn't ولا Rosendo realized his position in society had responsibilities ولا Rosendo was always active and shouldered responsibilities. طبعا الفيرب shouldered هنا معناها يتحمل على عاتقه. لا الانسر بتاعتي هتبقى B Rodolphe had red hair but Robert didn't. قال لي بعد كده في question number 9 what kind of work did Rose suggest Rodolphe should do؟ ايه الشغلانه اللي اقترحتها روز على رودولف؟ بنلاقي ان رودولف لما قعد يتكلم مع روز على موضوع الشغل دوت روز جابت له شغلانه عن طريق واحد اسمه سير جايكوب بوروديو. كان رودولف قال لها to a man like me opportunities are responsibilities. قال لها والله بالنسبه لواحد زي انا الفرص اللي بتجيلي ديت عباره عن مسؤوليات لابد من القيام بيها. قالت له good because I have some news for you. Here Sir Jacob Borodeo offers you a chance that you are somehow fit for. قالت له خد بقى عندك ادي سير جايكوب بوروديو جايب لك شغلانه انت مناسب جدا ليها. He's going to become an ambassador after 6 months and he wants you to work for him. Please accept the job Rodolphe. في الحته دي يا جماعه جه قال لي نوت او كاركتر تريت على روز مهمه جدا. قال لي روز was so persuasive. She has a way of asking people to do things which is impossible to refuse. She succeeded in persuading Rodolphe to accept the job offered to him by Sir Jacob. قدرت روز انها تقنع رودولف ان هو يقبل الشغلانه اللي جايبها له سير جايكوب بوروديو. طيب نرجع تاني للكويستشن بتاعنا what kind of work did Rose suggest Rodolphe should do؟ هل he should be a member of a royal family ولا he should be an ambassador in 6 months time؟ لا رودولف مش هو اللي هيكون ambassador. اللي هيكون ambassador كان هيبقى سير جايكوب بوروديو. قال he should work for Sir Jacob Borodeo ولا he should be a reporter in the Times newspaper؟ لا طبعا الانسر بتاعتي سي هتبقى he should work for Sir Jacob Borodeo. What is the reason that Rodolphe Rosendo gave for being lazy؟ ايه السبب اللي رودولف قال ان هو كسلان بسببه؟ هل because he came from an important family ولا because he didn't have a good job ولا because he never helped in the house ولا because he never wanted to travel؟ قلنا السبب ده قبل كده ان هو because he came from an important family. الانسر بتاعتي A. قال لي who was Sir Jacob Borodeo؟ كان مين سير جايكوب بوروديو ده؟ هل he was a descendant of Rose؟ وانا عارف ان كلمه descendant يعني احد احفاد عكسها ancestor يعني احد اجداد. قال لي he was a strong swordsman ولا he was to be Countess Amelia's fiance ولا he was to be an ambassador؟ لا طبعا he was to be an ambassador يعني كان هيبقى سفير after 6 months. قال لي بعد كده what did Rose persuade Rosendo to do؟ هي روز اقنعت رودولف ان هو يعمل ايه؟ قلت له to have an interest in Mauritania ولا to be good with a gun and a strong swordsman ولا to become king of Mauritania ولا to work for Sir Jacob Borodeo؟ لا طبعا الانسر بتاعتي دي كانت to work for Sir Jacob Borodeo. قال لي بعد كده Rosendo agreed to work for Sir Jacob Borodeo because Rosendo بقى وافق على الشغلانه. ليه؟ قال والله I thought that the job sounded quite interesting وكان لسه قدامه 6 months to go before the job would start. فراح قايل لروز ايه؟ if in 6 months time I'm in a position to accept the job then I will certainly say yes. الله خلاص يا روز لو في خلال 6 شهور انا كنت في مكانه تسمح لي ان اقبل الشغلانه فانا اكيد هوافق. طيب يبقى حاجتين ان هو he thought that the job sounded quite interesting.
في حاجه ثانيه ان رودولف اساسا likes traveling. قال he thought the job sounded quite interesting. ولا Rose forced him to work for him. ولا he would get a good salary. ولا he was out of job. لا طبعا الانسر بتاعتي ايه؟ he thought the job sounded quite interesting. Question number 14 بيقول لي when would Sir Jacob be an ambassador؟ امتى سير جايكوب هيكون سفير؟ هل in 6 months time يعني في خلال او في غضون او بعد 6 شهور، ولا in 6 weeks time، ولا in 6 years time، ولا in 6 days time؟ طبعا الانسر بتاعتي ايه؟ in 6 months time. قال لي بعد كده why has the Rassendyll family been interested in the Ilfverk family؟ ايه اللي خلى عائله رودولف رازندل كانت مهتمه جدا بالرويال فاميلي في لوريتانيا اللي كان اسمها دي إلفركس؟ رودولف اداني نبذه مصغره كده عن الهيستوريكال باك جراوند بتاعت عيلته. قال لي back in the days in 1733 Countess Amelia Rassendyll married a member of the Ruritanian royal family the Ilfverks. يعني سنه 1733 Countess Amelia Rassendyll اللي هي كانت جده رودولف اتجوزت احد افراد العيله المالكه في لوريتانيا. وقال since then the Ilfverk features started to appear once in a generation in the Rassendyll's family. بدأت الإلفرك features اللي هي الفيتشرز بتاعت الروريتانيان رويال فاميلي تظهر once a generation يعني مرة في كل جيل في الرازندلز فاميلي اللي هي في عيلة رودولف رازندل. ايه هي الإلفرك features ديت؟ having red hair with straight noses. كان معظم الإلفركس عندهم red hair يعني شعر أحمر وعندهم straight noses كمان. وكان روبرت أخوه so proud of that relationship. كان روبرت أخوه فخور جدا بالعلاقة ديت to the extent that he hang paintings on the walls for Countess Amelia and her descendants. لدرجة ان هو كان معلق صور لكاونتس أميليا وأحفادها اللي كان معظمهم عندهم the same Ilfverk features اللي هي كانت having red hair with straight noses. يبقى why has the Rassendyll family been interested in the Ilfverk family؟ ليه عائلة رودولف رازندل كانت مهتمة جدا بالإلفرك family أو الروريتانيان رويال family؟ هل because Amelia Rassendyll married a member of the Ruritanian royal family؟ ولا because Amelia Rassendyll was married to Sir Jacob Borrowdale؟ ولا there were paintings of Amelia Rassendyll and her descendants on Robert's walls؟ طبعا دي هي already موجودة بس مش ده السبب. قال لي Amelia Rassendyll prepared for Rassendyll's journey to Rassendyll؟ لا طبعا الانسر بتاعتي لازم تكون A because Amelia Rassendyll married a member of the Ruritanian royal family. أما عن question number 16 فهو بيقول لي whose paintings did Lord Burlesdon have on his walls؟ أنا عارف إن Lord Burlesdon دوت كان روبرت رازندل. طيب كان معلق صور مين على الحيطان بتاعة الشقة بتاعته أو بتاعة المسكن بتاعه؟ هل Countess Amelia and her ancestors؟ اتفقنا إن كلمة ancestors يعني أجداد. Countess Amelia and Rose ولا Countess Amelia and her descendants ولا Countess Amelia and her husband؟ طبعا الانسر بتاعتي هتكون Countess Amelia and her descendants يعني Countess Amelia وأحفادها. قال لي بعد كده what did many of Countess Amelia's descendants have in common؟ ايه هي الcommon physical features اللي كانت موجودة عند أحفاد Countess Amelia؟ هل the same black hair and straight noses ولا the same red hair and straight noses ولا the same red hair and round noses ولا the same red face and straight head؟ لا الانسر بتاعتي لازم تكون B the same red hair and straight noses والفيتشرز ديت اتفقنا انها the Ilfverk features. قال لي بعد كده which of these was not a reason that Rudolf Rassendyll decided to visit Ruritania؟ question ده زي دوت يا جماعه يعني يخدع اي حد. انا مش عايز يبقى عندك ديسبشن في الامتحان. اوعى يحصل لك ديسبشن في الامتحان. اقرا الكويستشن بتاعي بالراحه مالكش دعوه بالطريقه اللي انا بقرا بيها. انا متعود على ده. انت اقرا الكويستشن بتاعك word by word عشان تقدر تفهم ايه المطلوب منك بالظبط. هو بيقول لي which of these was not اللي ما شافش not في الامتحان غلط. which of these was not a reason that Rudolf Rassendyll decided to visit Ruritania؟ ايه من دول ما هواش سبب خلى رودولف رازندل يروح روريتانيا؟ يبقى في 3 اسباب يخلوا رودولف يروح وسبب مش مذكور. قال he has 6 months before his job starts؟ لا ده كان سبب. قال his family have relatives there؟ لا ده كان سبب. ما هو Ruritanian royal family عبارة عن relatives للإلفرك family. قال لي طيب قصدي عباره عن relatives للرازندلز فاميلي. قال لي Rudolf V is to become king of Ruritania there shortly. Rudolf V هيبقى ملك على روريتانيا بعد وقت قصير. ده كان سبب. قال he wants to be the ambassador to Ruritania. ده بقى اللي مش سبب. رودولف عمره ما كان عايز يكون سفير عشان كده ده مش سبب يخليه يروح روريتانيا. الانسر بتاعتي دي.
قال لي what special event is going to take place in روريتانيا؟ ايه هو الحدث الخاص المميز اللي هيحصل في روريتانيا؟ هل there will be a war هيكون في حرب، ولا there will be a new king هيكون في coronation لكينج جديد، ولا there will be a new duke of Strelzo هيكون في حاكم جديد لمنطقة Strelzo، ولا كونو سابت is going to become ruler، ولا كونو سابت هيبقى حاكم على روريتانيا؟ لا طبعا الانسر بتاعتي هتكون بي there will be a new king. بعد كده بنلاقي في الامتحان بتاعنا 3 critical thinking questions احنا بنجاوب فيهم على 2. كان بيقول لي في الكويستشن نمبر 1 what kind of a person do you think that Rudolf Rassendyll is؟ ايه نوعية رودولف رازندل؟ شخصيته عاملة ازاي؟ ايه رأيك فيه؟ قلت له والله he's a rich careless man who doesn't like responsibilities. انا اللي اعرفه عن رودولف رازندل ان هو كان انسان غني ولكنه كان مهمل، ما بيحبش يتحمل اي مسؤولية. قال لي بعد كده Rasendall's position in society gave him opportunities. Do you agree? Why؟ المكانة الاجتماعية بتاعت رودولف رازندل في المجتمع كانت بتديله بعض الفرص. هل انت موافق على الكلام ده؟ ولا لا؟ او ليه؟ قلت له يس، ايوه انا موافق. I think he used his position as a brother to Lord Burlesdon to make the best use of every chance to enjoy himself. هو كان بيستغل مكانته الاجتماعيه في ان هو ينتهز اي فرصه تجيله بسبب ان اخوه كان لورد بيرلسدون علشان يمتع نفسه، يسافر كتير، يخرج كتير، يقابل ناس كتير وهكذا. قال لي بعد كده if you were Rasendall would you not search for a job? Why؟ لو حضرتك مكان رودولف رازندل هل هتدور ولا مش هتدور على شغل؟ ليه؟ قلت له والله لا، انا لو مكان رودولف رازندل مش هقعد من غير شغل. ما ينفعش ان انا ابقى ايدل، ما ينفعش ان انا ابقى unemployed، ما ينفعش. I search for a job. لا انا هدور على شغل. ليه يا شريف؟ قال لي as having a job is a value in itself. لان كون الانسان يا جماعه بيروح للعمل بتاعه ده قيمه في حد ذاتها. كونك طالب بتروح مدرستك ده قيمه في حد ذاتها. كونك طالب بتقوم بواجباتك وبتذاكر ده قيمه في حد ذاتها. مستقبل مصر نركز. قال لي بعد كده why do you think Rasendall thought working in an embassy sounded quite interesting؟ طب ليه في وجهة نظرك رودولف اعتقد ان الشغل في سفارة يبدو لي وكأنه شغلانة شيقة لذيذة؟ قلت له I think that Rudolf thought it was interesting as he was interested in traveling. والله في وجهة نظري كده انا شايف ان رودولف اعتقد ان الشغلانة ديت جميلة بكل بساطة لانه كان بيحب السفر. قال لي طيب why do you think Lord Burlesdon had paintings of Amelia and her descendants on his walls؟ ايه السبب الجوهري اللي يخلي واحد زي لورد بارلسدون او روبرت رازندل معلق صور لكاونتس اميليا والديسندنتس بتوعها على الحيطان بتاعه البيت بتاعه؟ قلت له I think he had paintings of Amelia and her descendants as he was proud of the relationship with the Ilverts. اكيد واحد قرايبه عيله مالكه في بلد ثانيه هيكون فخور بالريليشن شيب ديت، وكمان احنا عارفين ان روبرت كان شغال لورد بارلسدون، فيعني حياته السياسيه تخليه فخور جدا بان قرايبه هم الحكام بتوع احدى الدول الاخرى، فكان معلق الصور ديت كنوع من انواع البرايد، نوع من انواع الفخر. يبقى I think he had paintings of Amelia and her descendants as he was proud of the relationship with the Ilverts. قال لي بعد كده in your opinion في وجهة نظرك في رأيك what lesson did Rose want to teach Rasendall؟ ايه هو الدرس اللي بتحاول روز تديه لرازندل؟ I think she wanted to teach him that having a job is a value in itself. انا عارف انها بتحاول ان هي تعلمه ان الواحد طالما عنده شغل ده في حد ذاته قيمة. فاكرين اما قالت له روبرت knows his position in society has responsibilities. اي واحد عنده position in society عليه responsibilities، والسنتنس ديت هي الكور بتاعت النوفل، هي المورال ليسون بتاعت النوفل. And do you think it was right for Rasendall to boast about his family in front of Rose؟ boast معناها يتفاخر. هل انت شايف ان رودولف كان صح في ان هو يتفاخر بعيلته قدام روز لما قال لها I'm a member of the Rasendall family and our family don't need to do things؟ هل كان عنده الحق ان هو يعمل كده؟ قلت له no I don't think so. لا ما اعتقدش ان هو كان صح لما عمل كده. As she thought that he was making fun of her family who were rich but less important than the Rasendalls. لان روز اعتقدت ان هو كان بيسخر من عيلتها اللي كانت غنيه ولكن في نفس الوقت كانت اقل اهميه في المجتمع من الرازندلز. هنروح على page 6 part 2.
بيقول لي خلي بالنا بارت 2 مش chapter 2. الشابتر الواحد متقسم 3 أو 4 parts. Part 2 بيقول لي where did Brasendal decide to travel to؟ هو رودولف كان قرر ان هو يسافر فين؟ هل موريتانيا ولا جرماني ولا فرانس ولا انجلند؟ لا طبعا he decided to visit موريتانيا. ولما قال لي ايه موريتانيا ديت؟ قال لي a small fictional country in the middle of Europe. وده بنص يونت 2 في المنهج القديم. طب بنص كتاب النوفل بتاعنا ايه؟ a fictional country in the middle of Europe. دي عباره عن بلد خياليه في منتصف اوروبا. يعني افتح الخريطه ما الاقيهاش، ما هي fictional. طيب الفكره كلها ان ما كانش فيه طياره مباشره او قطر مباشر ياخده من انجلند لحد موريتانيا. فكان هيعمل ايه؟ هيخرج من انجلند يروح على باريس، ومن باريس هيروح على بريستون ودي في المانيا، ومن بريستون هيروح على سترالزو اللي هي الكابيتال بتاعه موريتانيا. يبقى الانسر بتاعتي كانت A طبعا. Question number 2 بيقول لي what did he tell his family about his plans؟ احنا قلنا في one character trait that you have to know about Rudolf Rassendahl. في لمحة شخصية عن Rudolf Rassendahl لازم نعرفها. ايه هي؟ ان هو he doesn't like to tell anybody anything about his travel plans. قلت تاني يا شريف بالراحة. حاضر. He doesn't like to tell anybody anything about his travel plans. ما بيحبش يقول اي حد او لاي حد اي حاجة عن سفرياته. طيب He was into the habit of not telling anybody anything about his travel plans. فأكيد مش هيقول لعيلته إن هو رايح موريتانيا. ليه؟ He was afraid that they might stop him. هو كان خايف إن هم من الممكن يخلوه ما يروحش. They might think that he's going to be lazy. من الممكن يعتقد إن هو هيكون كسلان، وخصوصا روز. فinstead of telling them that he was going to Mauritania, he told them that he was going on a walking tour in the Alps. هيقول لهم إن هو رايح يتمشى في جبال الألبس. And in order to stop them from thinking that he was going to be lazy. وعلشان يخليهم كمان ما يفكروش ان هو هيكون كسلان قلنا وخصوصا روز he told them that he was going to انتوا فاكرين he was going to write a book about the social problems of the people living in the area. قال ان هو هيكتب كتاب عن المشاكل اللي بيعاني منها الناس اللي موجودين في منطقة جبال الألب. طيب يبقى what did he tell his family about his plans؟ هل he was going to meet جورج فاذرلي؟ واحنا عارفين ان جورج فاذرلي دوت احد اصدقائه اللي هو اوريدي قابلهم في باريس، ولا he was going to attend the coronation، ولا he was going walking in the Alps، ولا he was going to write a book about physics؟ لا طبعا he was going walking in the Alps. في question number 3 بيقول لي Rudolf didn't tell his family about his plans to travel to موريتانيا because رودولف ما قالش لعيلته ان هو رايح يسافر لموريتانيا. لانه هل he never liked to tell them where he was going؟ لانه عمره ما كان بيحب انه يقول لاي حد اي حاجه عن سفرياته، ولا his family hated موريتانيا، ولا Rose persuaded him to take the job، ولا Rose would know he was still serious. لا طبعا الانسر بتاعتي A هكون he never liked to tell them where he was going. أما what was Uncle William's advice for those passing through Paris؟ لما وصل رودولف باريس افتكر كلام قاله Uncle William عمه أو خاله اللي أساسا لا وجود له في النوفل غير في الحتة دي. قال إيه رودولف؟ قال Uncle William always said that no man should ever pass through Paris without spending 24 hours in the city, so I took his advice and booked the night at the Continental Hotel. رودولف كان ليه عم أو خال كان قال إن ما حدش أبدا يعدي على باريس من غير ما يقضي فيها 24 ساعة يوم. فرودولف خد بنصيحته وراح حجز ليله في الكونتيننتال هوتيل، وبعد ما عمل تشيكينج ان he called on two of his old friends that lived in the capital. راح رايح زاير اتنين من اصحابه كانوا عايشين في الفرنش كابيتال. انت عارف ان call on مش معناها يتصل، call on ده phrasal verb معناه يزور. الاثنين اصحابه دول كان واحد اسمه جورج فاذرلي and he worked at the embassy، والتاني كان اسمه برتراند and he was a famous journalist in France او in Paris. طيب يبقى what was Uncle William's advice for those passing through Paris؟ هل it was to sit with Antoinette de Mauban، ولا it was to have dinner with his friends، ولا it was to take the job offered to him، ولا it was to spend the day in the city؟ طبعا it was to spend the day in the city. a day يعني 24 hours ما تتعبقرش. قال who did Rudolf Rassendahl call in Paris؟ رودولف زار مين في باريس؟ هل he called Antoinette de Mauban's servants، ولا he called on the Duke of Strelzov، ولا he called on Rose and Antoinette de Mauban، ولا he called on two old friends؟ لا طبعا he called on two old friends يعني زار اتنين من أصدقائه القدامى. قال لي where does George Fetherly work؟ هو جورج كان شغال فين؟ هل an embassy in England، ولا an embassy in Paris، ولا a car agency Paris، ولا a restaurant in Paris؟ لا طبعا كان شغال in an embassy in Paris.
قال لي في question number 7 أنطوانيت دي موبان was known for. أنطوانيت كان معروف عنها إيه يا جماعة؟ هل her beauty and selfishness جمالها وأنانيتها؟ ولا her wealth and ambition ثرائها وطموحها؟ ولا her honesty and tolerance تحاملها وشرفها وأمانتها؟ her patience and peace of mind صبرها وهدوء عقلها؟ لا طبعا أنا عارف إن أنطوانيت دي موبان was known for her wealth and ambition. كانت معروف إن هي إنسانة ثرية وكان عندها طموح. طيب طموحها كان إيه؟ ما كانش واضح الكلام ده في قلب النوفل. لو جالي question عليها وده جاي كمان شوية. her ambition was to be a close friend to the Duke of Strelzo. في الأوريجينال her ambition was to get married to Michael. في الأوريجينال كان طموحها إنها تتزوج من مايكل. قال لي بعد كده why did Antoinette de Maubin go to Paris؟ هي أنطوانيت دي موبان راحت باريس ليه؟ هل to meet George Featherly ولا to get money from the Duke of Strelzo ولا she was a guest of the Duke of Strelzo ولا she was a girlfriend of Rassendyll؟ لا طبعا she was a guest of the Duke of Strelzo. كانت ضيفة عند الديوك بتاع سترالزو اللي هو ديوك مايكل. قال لي who was Duke Michael Ilfberg؟ كان مين بقى ديوك مايكل إلفبرغ دوت؟ هل he was Rodolf Ilfberg's half brother ولا he was Rodolf Ilfberg's uncle ولا he was the king of Lauritania ولا he was a servant in the restaurant؟ لا طبعا الانسر بتاعتي A هتكون he was Rodolf Ilfberg's half brother. واتفقنا قبل كده ان كلمة half brother يعني اخ غير شقيق، يعني they both have the same father but different mothers. الاثنين ليهم نفس الاب ولكن من امين مختلفتين. وعرفنا كمان ان مايكل's mother was not a royal woman، يعني ام مايكل ما كانتش انسانه ليها علاقه بالعيله المالكه. she was one of the common people، كانت واحده من عامه الشعب. عشان كده مايكل was not 100% of royal blood، عشان كده مايكل ما كانش دمه ملكي بنسبه 100%. وده اللي يخليه قدام شويه في chapter 6 عايز يتجوز برنسس فلافيا. the only case when Michael could legally become a king is when he gets married to Princess Flavia. كانت الحالة الوحيدة القانونية اللي تخلي مايكل يبقى كينج بشكل قانوني ان هو يتجوز احدى افراد العائلات المالكة في اوروبا ولتكن في لوريتانيا الا وهي فلافيا. كمان في حاجه احنا عارفينها عن مايكل ان الناس في زندا كانوا بيحبوا مايكل جدا. الكلام اللي قالته الان اونر لما قالت مايكل always lived with them and cared about them but the king was almost a stranger who spent most of his time abroad and not many people even knew what the king looks like. خلي بالنا في النوفل جالي حته ما بيسالش عنها كتير، لكن سال عنها سؤال من الممكن يبقى سؤال خبيث شويه اللي هي how do you know that Michael was his father's favorite son؟ ازاي تعرف ان مايكل ده كان الابن المفضل لابوه؟ ايه اللي يخليه الابن المفضل لابوه؟ ان مايكل always stayed in Lauritania. مايكل دايما كان قاعد في لوريتانيا. He lived with the people and cared about them. وكان بيهتم بالناس وكمان كان بيرعاهم وعايش معاهم وكده. وده يخليه بيخدم ابوه كويس وبالتالي يخليه الفاذرز فيفورت سون او الابن المحبب لباباه. لكن الكينج بتاعنا اللي هو كان رودولف إلفبرغ spent most of his time abroad and was almost a stranger. عشان كده ما قعدش في لوريتانيا كتير وبالتالي ما كانش بيساعد باباه. فلو جالي question عن دوت هقول I think that Michael helped his father a lot because he spent most of his time in Lauritania. He lived with the people and cared about them. طيب اروح لquestion number 10 part 2 بيقول لي George Featherly thought that the Duke of Strelzo wouldn't enjoy the coronation of his brother because George Featherly توقع ان مايكل مش هيبقى مستمتع بالكورونيشن بتاع اخوه لانه هل مايكل wanted to marry the Maban ولا مايكل wished he were the king ولا مايكل prepared for the coronation ولا his brother was older than him؟ لا طبعا الانسر بتاعتي هتكون B مايكل wished he were the king. مايكل كان نفسه يبقى king. Rassendyll didn't tell George where he was going to Lauritania. رودولف راسندل ما قالش لجورج هو رايح للوريتانيا ليه؟ ده هنعرفه بعد ما اعمل كده. خليكم معايا. الشيء ده مش قلم، الشيء ده كحول. لازم كل شويه نعقم ايدينا بالكحول. خلاص؟ stay safe, stay at home. كل اللي انتوا عايزينه هيوصل لكم. حبايبي هنبدأ بعد دقيقة.